Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? Kutero kukanyimboka mmene kangoyimba chonchi, ayamba kugwedezana, ayamba kuyitanizana, kufunsa kuti kapena yatulukirika, kapena adziwa. Ndi nkhani ndiyonena kuti tadziwa, osakakamiza zinthu. Fuko la fupa lokakamiza silimachedwa kuswa mphika. Atakanizidwa, atauzidwa kunena kuti ku South Africa kuno zonena kuti mungabwere muzasake anthu ayi, satani njira zovomerezeka. Koma choyamba ganizirani kunena kuti boma la South Africa linakhala likukupemphani kuti mumutumize Bushiri, koma simmafuna kumutumiza Bushiri. Nde zimenezi mdziko mwathu muno ayi. Ndeti kuti fupa lokakamiza silichedwa kuswa mphika. Kuteroku tikuyankhula pano pali gulu lina la anthu 8 limene likunyamuka kuchoka ku Malawi, ena aku Area 30, ena aku State House, kuzakumana ndi gulu lina limene lalembedwa ganyu la kuno ku South Africa kuti lithandizire kusakasaka wa Bakili TV, lithandizire kusakasaka a Comrade Ntanyiwa. Ndi Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno, konse kumene muli, madera onse osiyanasiyana, pasabwere munthu kukupusisani kunena kuti a timafuna awa ali mpopo tingapezere kuti timafuna, tili ndi malonda, timafuna atipangire advertise. Amenewa amapezeka kuti choyambirira chimene anamizana ndi chimenecho, ati akuti apeza ali mpopo azifunsa ma advertisement. Nde ifenso pa Limpopo FM palibe advertisement imene titi tiziyipanga. Akeni Zikhale Ng'oma mmene anabwera muno alemba aganyu, alemba ntchito azifwamba kuti athandizire kusakasaka. Nde nonse mu Jubekimo khalani okonzeka. Tamva kuti amapereka ma 100 rand kumeneko. Kuteroko kuli ndalama zimene ziti zizigawidwa mu Jubeki mmene mukhala kuti Ntanyiwa kuti mpaka amugwire, ku Durban kumene kuli Ntanyiwa kuti ampeze, ku Cape Town kumene kupezeka wa Bakili Muluzi, ndikuti anthu aziyenda ndi ndalama kukupasani, muzingoziwa kuti gulu lija ndi limeneli. Zili ndinu kwagwira nkuwapasa makofi, zimenezo nzawo. Ndikuti fupa lokakamiza silichedwa kuswa mphika. Dziko la Malawi likuvutika, Amalawi akulira za imfa ya Chilima, Amalawi ali pa mavuto osiyanasiyana, koma boma likulephera kukonza mavuto amene akukumana nawo Amalawi pakali pano. Ndi bwezi akukonza dongosolo lonena kuti kodi fetereza chaka chino tikamugulanso ku butchala kapena tikamugula ku forest? Momoti azikonza madongosolo amenewo, akukonzabe madongosolo. Tentasaka akuti kodi anthuwo akulakwirani chani? Anthuwo akuchitirani chani chochita kumasaka ngati mbewa? Nkhani ya amayi Yola musayikana iyayi. Nkhani ya amayi Yola musayikana, chifukwa ife amene atiimbira telefoni ndi amene anali nawonso pa mkumanowo. Comrade Ntanyiwa, muli ku Botswana? Anthu akubwera atu ku South Africa. Aya, azibwera, si Sakuononga ndalama za mthumba mwawo, akuononga ndalama za boma. Tiyena azibwera akamaliza kuononga ndalama za bomazo, 2025 akugwa mboma. Ndiye sitikuziwa akazagwa mboma azizapanga chani, chifukwa Amalawi ambiri azaukira chifukwa cha nkhanza zimene azipanga. Kodi mwamva? Akufunatu kusumiridwa ndi boma la South Africa. Ine ndikumba Mbuye Yesu sakale pompo kamadzafa ndikamasimba za imfa yanga, apenzi ya mbiri samakonza koma ndikutonse petitsafa ngati simawa mwina kucha. Ine nditi pamalilo wanga sazachuluse kundiyamika, simu wanga uzakonda waona kucha wodwala tandisiba changu amenda weluzida na mai amasiye saoalangile mzimu wa soja uzagona, mzimu wa soja uzagona, wanampawi ndolemera apunzire simozi ngakhale olemera olemala ndiyakungu alembetese kale anga wosauka wasuka wakanisira mzimu wa soja uzagona, mzimu wa soja uzagona. Sasa gule boko silotula, sasa chuleza kuchuka kwanga, musasa neneza chuma changa, musasa neneza nzeru zanga ngati afune kunena kanthu nzati ndidayesesa kumenya kumenya nkhondo yabwino, ndinalisoja pawi simu wanga uzakondwa wodala tandisida. Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo, tifuna tikanene kuti mzimu wa Lucius Banda ukause mumtendere. Uthenga umene anatisira ndi umenewu. Lucius Banda sanafune kuti pamaliro pake pazatchulidwe zochuluka kwambiri. Lucius Banda akunena kuti azakondwa kuona kuti amphawi nawonso asamalidwe bwinobwino, anthu ovutika asamalidwe bwinobwino, anthu amene agwidwa ku ndende athandizidwe mofunikira, osati Osati mokondera. Ndiye kuti mzimu wa Lucius Banda uzakhala mu mtendere ndipo uzakhalanso wokondwa. Ndiye nthawi zina tizisatira za zimene munthu watiuza. Abwenzi anga sana. Ala chuma anali olema ndiyambavi andende olila mchipatala iyamayi amasiye msazaiwale ndinayesesa kukonda mtundu wa munthu mtembo wanga msautaye mchile mwana amawaja. Chambatisiwane dzina langa ine chilungamo patu ndikumwamba. Amalawi, mukudziwa kunena kuti pa 10 pano kuli ma demonstrations. Pa 10 pano kuli ma demonstrations amene akonzedwa ndi ma Concerned Citizen mosogozedwa ndi a Edward Kambanje. Limpopo, chigawo cha kumadzulo kuno, ikubwera kukudziwitsani Amalawi nonse kunena kuti mapulani ndi zifwamba zimene zikukonza anzathu amene atchuka ndi zawo chifwambawa kukonzera ma members a Malawi First amene akukatenga nawo gawo kusiku la ma demonstration. Uthengawu watipeza kuchokanso kumene anthuwo amakumanirana, komanso kuchoka kwa anthu amene akhala kumalandira matelefoni. Ndizomvetsa chisoni, Agape Khombe akhala akuayimbira azimayi, apasidwa ntchito yonena kuti ayimbire azimayi kupyolera kwa anyenyeriwa. Anyenyeriwa amenenso akuoneka ngati kuti ndi mmodzi wa anthu amene akukonza nawo ma demonstration, akunka nkumasakasaka anthu, anthuwo ndi cholinga chokuti akuti azipita nawo ku Lilongwe ku meeting. Kodi ndi meeting yanji imene ifuna zikapangidwa ku Lilongwe? Azimayi akusakidwa ochuluka, akuti azimayi ochenjera, azimayi amene angathe kugwira ntchito. Kutero kukwakonzedwa chiwembu chimene akufuna kugwiritsa ntchito azimayi, afuna kugwiritsa ntchito azimayi kuti akathane ndi azisogoleri a Malawi First amene akakhale ku ma demonstration. Kaya ma demonstration achitika ku Ntcheu, kaya akachitikira ku Zomba, kaya akachitikira ku Mangochi, wa Malawi First amene akakhale pamene popo akakumane nazo. Kutero ku akonza chiwembu chonena kuti afuna apasa azimayi ma spray poison, kunena kuti akachite spray anthuwa. Ndizomvetsa chisoni. Maumboni alipo, palibenso kuthawa. Maumboni alipo, anthu akhala akuyimbiridwa telefoni ndi Agape Khombe, "Timakufunani." Munthu akumuyimbira foniyo wa Malawi First, munthu akumuyimbira foniyo sanayambe wagwirapo ntchito ndi Agape Khombe. Lero Agape Khombe akuauza anthu kunena kuti timakufunani, pali zokambirana. Nde akunama, "E, ndayankhula ndi awa, ndayankhula ndi akuti, ndayankhula ndi akuti." Nde mauthenga onsewo angotumizidwa ku Limpopo FM kunena kuti ali Limpopo auzeni executive ya Malawi First kunena kuti yakonzeredwa chiwembu siku la ma demonstration. Amalawi, dzikoli mmene lavutira, ndi ndani amene sakudziwa kuti Malawi sakuyenda bwino? Nde anthu ena akatenga ndrama, akuti alumikizana ndi a Richard Chimwendo Banda, atenga ndrama kumeneko kuti apase azimayi, agwiritse ntchito azimayi, chifukwa chonoti Azimayi samakhala ovuta, amatha kukakumana ndi azibambo kumagundana nawo. Mwatsoka akayimbira anthu a Malawi First, samaziwa zonoti anthuwo ndi a Malawi First. Ndiye nkhani yabulika kunena kuti a Malawi First akufuna apangiridwe chipongwe. Kuteroku kuli poison uja amanena wa Bakili Muluzi uja, wonena kuti kumgwira munthu kungomufayira ngati perfume, amene ulendo wakwana. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi, pamene mukukonzekera kupita ku ma demonstration, kumeneku akukonzekanso zonena kuti akathane ndi azisogoleri onse a Malawi First. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti munthu amene ali mkati mokonza ma demonstration ndi amenenso akupita nkumakayimbira nawo anthu ndikumawuza anthu kuti agape khombe, akuti palibe chizatheke. Dziko la Malawi umphawi wavuta, umphawi kusokoneza zinthu m'Malawi. Adzakulangani. Shopu. Anthu akufuna kupanga ma demonstration, ena akufuna akalandire ndalama. Dziko la Malawi litheka bwanji kukonza? Mwana iwe umandidabwitsa, kodi kwanu kuchodatenga ndani? Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa wa chigawo cha kumadzulo a Malawi. Nkhani ndionena kuti crew ya Malawi Police ndi crew ya State House ndi anthu ena akunyamuka kuchoka ku Malawi mozikakamiza tsopano kuzasaka kuti Antanyiwa ndi wabakiri Muluzi pogwiritsa ntchito mphamvu zawo, osati kugwiritsanso malamulo a dziko la ku South Africa. Ndiye tafuna tikudziwiseni konse kumene muli kunena kuti muzidusidwa ndi anthu kumakufunsani nambala ya Ntanyiwa ali nayo ndani? Ah, nambala ya Ntanyiwa ali nayo ndani? Kodi Antanyiwa bwanji? Ah, timafuna tilengezese malonda pa Limpopo FM. Ndipo mukapeza manambala ena a Limpopo FM sakupezeka pa line, osadandaula Amalawi, koma aliyense akhale tcheru kunena kuti nthawi ina iliyonse mulandire alendo mu Joburg, mulandire alendo mu Durban, mu Cape Town, mulandire alendo kandi mPolokwane, wherever amene akumene akupita, tizikuziwisani, chifukwa mayendedwe awo akamayenda tizithanso kukuwuzani kunena kuti pano ali kuti. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM, chigawo chakumadzulo, kuchokera konkuja ku Botswana. Udindo watu ife yabwinofe kutsogolera panjira yabwino, pakuti ngatimenyana nchitsiru anthu woona sangale kanife. Komanso musayiwale kunena kuti ma demonstrations amene akupangika pa 10, kukupangika chiwembu choopsa kwambiri chowachitira anyamata aja, azitsogoleri aja a Malawi First, ndi cholinga chonena kuti akhumudwe, asabwerere. Tiyena Malawi, ma demonstration iwa tikonzeke mwamphamvu kuti tikathane ndi chikhalidwe chimenechi. Akutitu afuna kugwirisa poison wa sprayer. Kungu linalochanganidwa akugulitsa rest house yake. Abisalomu chipyera mtima nafusa ufungu wasiwolakwika. Mulungu atithandize, Ambuye atithandize, kufusa uphungu watiyendera. Ku Yerusalemu Abisalomu chipyera mtima nafusa Husayi ndi Ahitofeli. Ku Yerusalemu Abisalomu chipyera mtima nafusa uphungu wanji wolakwika. Nthawi zina koma timafulumira kupanga chisankho mwachipyera mtima. Nthawi zina anthu timathamangira kupanga chisankho mwachipyera mtima. Amalawi, Amalawi, mwaona chipyera mtima chimene tinapanga chija lero, chimene tikukumana nawo, chipyera mtima chomanchosa mtsogoleri, mtsogoleri amene akanatha kuwayang'anira Amalawi ndikubweretsa chitukuko. Lero mwachiona chipyera mtima chija. Lero mwaona nkhandwe zimene tazika pamenepa. Chimene akudziwa ndikuwaphatu anthu, chimene akudziwa ndikuwasaka anthu. Amalawi, tiphunzire, tikakhala ndi zinthu zabwino tizizilemekeza, kuzisunga. Lero mwaonatu vuto la chipyera mtima. Nthawi zina anthu tipyera mtima, timafusa uphungu wanji wolakwika. Mulungu atithandize, Ambuye atithandize, kufusa uphungu wanji woyendera. Yerusalemu Abisalomu chipyera mtima nafusa Husayi ndi Ahitofeli. Ku Yerusalemu Abisalomu chipyera mtima nafusa uphungu wanji wolakwika. Ndikateronso pa Limpopo FM, ine Comrade Mtanyiwa, tisiyane pomwepa, tikumanenso chigawo chakumamawa. Nkhani ndiyonena kuti chipyera mtima mwachiona, kusankha usogoleri wa chipyera mtima. Mwauona usogoleri wa chipyera mtima, sukulabadira zolonga moyo wa munthu. Lero usogoleri ukulolera ndikumatuma anthu kuti pitani mukakakumana naye, mukamphere komweko. Utsogoleritu umenewo, chifukwa tinasankha mwachipyera mtima. Ndiye ife a Comrade Mtanyiwa tikuti ukachita chokomera Mulungu, Mulunguyo ndi amene amakuteteza, Mulunguyo ndi amene amakuyang'anira. Ukachita chokomera Mulungu pamene ukugwira ntchito yabwino, Mulungu amakuyang'anira ndi kukutetezera. Ndiye Amalawi, uthenga wanga kumadzulo kuno ndionena kuti tiyeni tikhale anthu ochita zokomera Mulungu. Tikapanga zokomera Mulungu, tisapange zokomera munthu, koma tipange zokomera Mulungu. Chida chokomera Mulungu sudzakhumudwa. Danieli ku Babuloni analimba mtima nauza anyamata mfumu, mukaiuze mfumuyo, mafano sindilambira koma Mulungu yekha wa moyo. Naponyedwa mdzenje la mikango, Mulungu nampulumutsa kamba kochita chokhacho chokomera Mulungu. Shadrach, Meshach, Abednego analimba mtima. Nauza anyamata mfumu, mukaiuze mfumuyo. Shadrach, Meshach ndi Abednego. Bon Mtanyiwa, Bakili TV. Shadrach, Meshach, Abednego alimba mtima kuyankhulira Amalawi, chifukwa ndi chinthu chokhacho Mulungu uzapambanamo. Chite chokomera Mulungu, suzakhumudwa. Chokomera Mulungu, uzakupazuka msauso ukachita chokhacho chokomera Mulungu. Ndachokomera uzapambanapo, ndachokomera zakumulwa, ndachokomera adzakukumbuka nsautso ukachita chokhacho chokomera.